saa sya vilingi wa maũvoo. Mũno mũsyaĩĩsya nĩ saa sya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩkwatia nĩwatinda nesa, na ĩndĩ kalivũ nĩ kenda tũkũmanyĩthye maũndũ ala mekĩkĩte vaa kwitũ Ũkambanĩ, Kenya na nthĩ sya nza. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda, no kũnengelelye maũvoo kwa nzĩa ya meko, na yu ambosi sya amwe ma ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũmbunge wa Yatta Robert Basil easya mangavana atatũ ma Ũkamba malike maandamanonĩ makwate mbau Raila Odinga na Azimio. Nĩtwĩyumĩtye kũkitana na kĩvĩndũvĩndũ Masakũ, easya Francis Mwangangi, mũnini wa ngavana. Ekali ma Maisha Mazuri Matũngũlũ measya menda kĩao kĩkwatany'e kĩsio kĩĩ na ũtoonĩ. Na mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua easya silikalĩ nĩyĩyumĩtye kwaĩlya KEMSA ũiiti waĩle vaa Kenya. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ mwendwa mũsyaĩĩsya, na no nene naitũ kwĩsĩla mĩtandaonĩ ya meko mũkanĩlye Mũtongoi TV 23915 wambĩĩsye na Ndeto TV. Twambĩĩe, mũyumbe wa Yatta Robert Basil nĩwakũlya mangavana atatũ ma Ũkamba kũkwatĩanĩa na Raila Odinga nthĩnĩ wa maandamano ma kũleana na silikalĩ ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto. Basil ĩngĩ easya kana Azimio One Kenya, ungu wa Raila Odinga, Martha Karua na Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ĩĩsa kũkua andũ kũmatwaa maandamanonĩ ma matukũ 20 mweinĩ ũũ, ĩndĩ Akenya nĩmekwĩyumĩlya kwa wingĩ. Lina. Kavindanĩ kaa ngwatanĩo ya Azimio ĩkwĩkwatĩsw'a kũtwaĩĩsya maandamano manene mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya wiki twendete, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Yatta kauntinĩ ya Masakũ Basil Robert nĩwavũthĩĩsye nzeke sya kwĩthĩwa atongoi ma ngwatanĩo ii makamakua amwe ma aatĩĩi moo kuma isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya nĩ kenda kũolanga ũito maandamanonĩ aa. Azimio twĩ na stronghold kĩla vandũ, na Ilovi ona nĩvo tũleadĩte nthĩnĩ wa kwĩthwa twĩ na afuasi aingĩ. Kwoou mũndũ ũkwasya twĩthwa tũikua andũ kuma isio kĩvathũkany'o, ũsu nĩ mũndũ ũtesĩ eneena kyaũ. Kĩla kĩngĩ, maandamano maitũ mayĩthwa mena ũlũsani, methwa me maandamano ma mũuo. Naku nĩ kwasya andũ aingĩ maikĩa nĩmekũka, wĩthĩe kĩla mũndũ nĩwaete wasya wake weew'ĩka, na aũngama onekane, nũndũ thĩna ũla wĩvo kana kĩla kĩũtuma andũ maneenany'a nĩ ũmũ wa maisha vala ũvikie. Na kyu ĩkwasya andũ onthe ala avinyĩe, ũndũ Kenyans, kĩla vala ũĩ, kĩla mũndũ nĩ mũvinyĩe. Aa me Ilovi meumĩla kwa wingĩ, nũndũ matũyũnindya andũ ala me kũasa makue maetwe. Andũ ala me Ilovi nĩ eanu, na vethwa ve andũ aingĩ. Kwoou mũndũ ũkwasya andũ nĩmeũkua, ndesĩ eneena kyaũ, na tweteele matukũ 20 nĩmũkona ũndũ andũ makethwa me aingĩ, na makethwa me andũ ma Ilovi. Basil nĩwakũlya mbaĩ ya Mũkamba ĩtongoeswe nĩ mangavana atatũ ma kaunti ĩĩ makwate mbau ĩtambya yĩĩ ya ngwatanĩo ya Azimio kĩthitonĩ kya kũsukumĩa kũmũtetea mwene nthĩ wa Kenya. Governors maitũ nĩ kana ĩvinda ya ngwatanĩo ta twĩ Akamba nĩyĩvikie. Twaĩle ĩthwa twĩ na wasya ũmwe na tũyũka vamwe ithyonthe na tũijoin Kenyans onthe vala maĩ, mũno mũno Kenyans ala avinyĩe. Kwoou governors maitũ nĩngũmakũlya moke makwatane kw'oko na ndongoi sitũ sya Azimio, na tũithũkũmana ta twĩ timu ĩmwe. Na vala serikali yavĩtya, tondũ ngalama ya syĩndũ syendete ĩũlũ kabisa, tũyĩũngama na mũsimamo ũmwe tũyĩa serikali vaa no mũthaisye ngalama ya syĩndũ. Vala meĩka mavĩtyo ta kũsakũa IEBC me moka, tũimea vaa nĩmwavĩtya. Na ĩndĩ kyu kĩmanyĩkanaa kwĩsĩla andũ me vamwe, na taya nĩ maandamano, tũyumĩla ithyonthe. Ũndũ ĩĩ ti ĩvinda ya kwasya kana naumĩla vaa ndikwata maendeeo. Kenyans twĩ na right, tũĩvaa koti. Na ũĩvaa koti nĩ right yaku ũetewe maendeeo vala ũĩ. Kwoou ngewa ya maendeeo kũtwawa vandũ vamwe nĩ kwĩthwa president aumĩte vu, kyu kyaĩle kũthela. Otherwise, vai need andũ maĩve koti, tethwa mayũkwata ũthũkũmi kana mayũkwata maendeeo ma nthĩ yitũ ya Kenya. Ruto alipata kura milioni 5.9, 5.9 million votes. Baba na mama walipata kura milioni 8. Ndio sababu sisi kama Azimio tunasema hatutambui Bwana Ruto kama rais wa Kenya. Kwoou IEBC taya nĩmekwenda, kana taya mũsumbĩ nũkwenda tũnenge ndaĩa IEBC team ĩla ũkũsakũa. aneenanie na timu syonthe sya upinzani, nĩ kenda aneena andũ ma Azimio viongozi, wĩthĩe timu ĩla yasakũa nĩ timu kĩla mũndũ wĩna mũĩkĩĩo kana wĩna imani namo. Lakini esa kũĩa andũ make, ĩtha no IEBC yake, lakini ti IEBC ya Kenya. Mũyumbe ũũ nĩwongela kũweta kana nĩ maandamano makethwa ma mũuo na ala kĩeleelo kyamo kĩkethĩwa kũmũsukumĩĩsya mũsumbĩ wa nthĩ ĩĩ kũtheesya ngarama ya mĩkalĩle. Na me maandamano ma mũuo maituma mũndũ wĩna nduka yake avinga, kana mũndũ wĩna biashara yake avinga. Kĩla kĩngĩ, andũ ala meũka nthĩnĩ ya maandamano, aingĩ no ona mo ene mailye mũsyĩ, vai kĩndũ meũseũvya, nũndũ myanya ya mawĩa nengĩ Kenya itũ vai mũndũ na myanya ya mawĩa nĩ nyivu vyũ. Na yu kwĩ kwasya andũ aingĩ ala mekũka, aingĩ moo na andũ ala avinyĩĩe, wĩtha mũndũ ũsu nde wĩanĩ, uchumi w'o mwene nĩ mũthũku, na yu na andũ ala metha mayũka kwonany'a kana mo ene navinyĩĩe, na ĩũlũ wa ndunia yonthe, vai kĩndũ kyũkaa laisi. Ona America andũ aiũ maitw'ĩka monewa mwanya wa kwĩthwa matonya ũkũna kura, nĩmaandamanaa matongoew'e nĩ Martin Luther King. Kwoou maandamano asu nĩmo matumaa serikali mbingĩ syĩthukĩĩsya. Yu ũmũnthĩ serikali itũ mũkaema kũandamana, mayĩw'a twĩneena kyaũ. Lakini ĩla meona wingĩ wa andũ, na andũ mena thĩna, na andũ mekwasya olai ngalama ya maisha, nũndũ maisha nĩmethĩiwe me momũ, andũ aingĩ weethĩa kũsurvive kwĩna vinya. Kyu kyo kĩũtuma serikali yĩthukĩĩsya ene nthĩ. Mĩatĩanĩo ĩĩ yĩendee va nthĩ ya Kenya ĩtongoeswe nĩ mũtongoi ũũ wa ODM Raila Odinga, nĩ kumana na ndongoi ĩĩ kũweta kana nĩwe wasindĩte nthĩnĩ wa ũsakũani mũvĩtu. Kwa kĩĩ, Raila ethĩĩtwe aiweta kana Mũsumbĩ Ruto nĩwaĩle kwĩvetanga ũtongoinĩ me ovo maũndũ ma kũolanga ngarama ya mĩkalĩle. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Twataanĩsya na Lina tũthi kwa Erastus. Mũthenyanĩ wa ĩo, mũtongoi wa ODM Raila Odinga nũnatangaasie wa kwambĩlĩlya ta mũthenya wa sikũkũ kũtonyethya atei ma Azimio ala methĩawa wĩanĩ kũvika maandamanonĩ Ilovi mũthenyanĩ ũsu. Mũandĩki mũnene kyamanĩ kya UDA Cleophas Malala ũmũnthĩ nĩwakũlya ene nthĩ maikathi maandamanonĩ aa na ĩngĩ maikekĩe maananĩ ngewa ya kana Raila Odinga nũnatangaasie wa kwambĩlĩlya kwĩthĩwa mũthenya wa sikũkũ. Erastus Kĩthũku wa Nzomo, tũelesye. We declare that Monday the 20th of March will be a public holiday. As many of that opinion say aye. As many of the counter opinion say nay. The ayes have it. Malala nthĩnĩ wa kĩkalo na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩwavũthĩĩsya ũneeni wa ndongoi ya Azimio Raila Odinga wa kũtangaasa wa kwambĩlĩlya ta mũthenya wa kũthyũmũĩa wĩa ta nzĩa ĩmwe ya kũnenge atei make mwanya mũseo wa kũvika maandamanonĩ manene ala ũvanĩĩe ũtwaĩĩsya mũthenyanĩ ũsu mũsyĩnĩ wa Ilovi kũleana na maũndũ mana ma silikalĩ ya President William Ruto ta wambatu wa ngalama ya mĩkalĩle na ũseũvya wa nzama nzaũ ya ũsakũani IEBC. I was surprised yesterday when I heard the ODM leader saying that 20th is going to be a public holiday. As the Secretary General of the ruling party, I want to tell Kenyans that 20th is a working day. Wake up early in the morning, go to your normal hustle. Vijana hapa nje, mazee, choreeni historia ya maandamano. Eh? Hao wakubwa wanakutoa kwako, wanakuweka kwa streets, unapigana na watoto wao wanakula mishahara kubwa huko ng'ambo, si ndio? Vijana wamekuwa huko Yala, wanakula mishahara na wewe unatupa mawe. Sasa wewe ukitoka kwa nyumba yako ukuje uvunje kibanda, kibanda yenye mama mboga huwa anakukopesha sukuma, kesho utakula wapi? Seneta ũũ wa tene wa Kakamega nĩwaweta wa kwambĩlĩlya ta mũthenya ta mĩthenya ĩla ĩngĩ, vala wamwenda Odinga aete mũsyĩ wake maandamanonĩ asu nĩ kenda Akenya mamanye kana nĩwĩyũmbanĩtye kũandamana. I've been informed that on 20th, Winnie Odinga will be in Arusha, in a hotel, enjoying to see you sweat in the streets of Nairobi. So we are telling Raila Odinga, before you tell people's children to come on the streets on 20th, bring Winnie Odinga on the streets. We want to see Mama Ida Odinga also on the streets. We want to see your sister, who is a woman representative in Kisumu, on the streets. We want to see Oburu Odinga leading the people on the streets on Monday. That is when we shall realize that you are a genuine person. But the issue of you sending innocent family members of innocent Kenyans to the streets, We are not going to entertain that as a government. We shall operate within the precincts of our constitution. We shall operate within the limits of our constitution to allow demonstrations because they are encapsulated in our constitution. But we shall not sit back as we watch you take advantage of our people. Nthĩnĩ wa mĩao ya Kenya, no minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ waĩle ũtangaasa mũthenya wa kũthyũmũĩa wĩa kwĩsĩla ĩthangũnĩ ya silikalĩ ya Kenya Gazette. Malala nĩwatũmĩa ĩvuso yĩĩ na kũthambalala ĩũlũ wa ũneeni wake wa vau ĩtina wa kũvunzwa kwa syama ila syĩ nthĩnĩ wa Kenya Kwanza na kũlika kyamanĩ kya UDA, vala waweta kana vai mũndũ ũkũlasimĩthw'a kũvunzĩa kyama kyake. No nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ na andĩki ma maũvoo, vala ũla ũnaĩ mũandĩki mũnene wa kyama kya KANU Nick Salat walika kyamanĩ kya UDA. Aineena, Salat nĩwatũla mũtĩ Odinga nũndũ wa kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ĩĩ ya kũleana na ũtongoi wa President Ruto. What we seek is that Kenyans, elections have come and gone. Let us now stay focused. And if you have ideas that this government doesn't have, what's wrong with using the right channels? Yes. To say, bring them instead of using masses. Na imeenda kabisa. Tulijaribu mbinu zote na ikaenda. Na imeenda. Tafadhali Wakenya, it is an insurrection. Don't be lied about that there is anything that will come good out of that day. It is called an insurrection. Mwisho kuongea kwa Council of Elders ni Mzee Christopher Makoma. Kavindanĩ kau nake President William Ruto nĩwamũkany'a Raila ĩũlũ wa kũvalaany'a mũuo wa nthĩ na kwananga malĩ ya ene nthĩ kwĩsĩla maandamanonĩ asu. Maandamano yote amepanga kwa miaka 40 ni ya fujo. Watu wanaharibiwa mali yao, watu wanapoteza biashara zao, damu inamwagika. Anatuambia ati amebadilika leo, ati atapanga mambo, ati maandamano ya amani. Mimi sina shida kama rais apange mambo ya maandamano ya amani, lakini mimi nataka nimpatie ushauri. Aketi chini na polisi, wakubaliane hiyo maandamano itakuwa ya amani kwa njia gani. And we must tell my good friend Raila Odinga, you cannot, enough is enough. You cannot continue to blackmail the country. Ndilivotea vilingi wa maũvoo nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twauma kwa Erastus twendete kwaku Dan. Ĩtina wa syĩko sya ũwau wa kĩvĩndũvĩndũ kũwetwa kauntinĩ ya Masakũ, ũkamba wa Athi River, yu silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyongela mũngũ wa ũthoosya wa lĩu wa kũtũsya na ndee wa malelũ. Kwĩanana na mũnini wa ngavana wa kaunti ya Masakũ, Francis Mwangangi, silikalĩ nĩendee na kwĩkĩa mawalany'o maĩlu kũsiĩĩa kũnyaĩĩka kwa ũwau wa kĩvĩndũvĩndũ isionĩ ila ingĩ kauntinĩ ya Masakũ. Dan Oselela. Mũnini wa ngavana ndaneena na andĩki ma maũvoo vaa nza wa ovisi wake ũla wĩ Mĩw'anĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩwaumbũla kana syĩko sya ũwau wa kĩvĩndũvĩndũ kana kolera nĩsiendee kũoleka kwa kĩlungu kĩnene, ũndũ ũla waumbũla kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ungu wa ũtongoi wake Mwandu Wavinya Ndeti nĩyĩkĩĩte mawalany'o ma kwaĩla ma kũmina ũwau ũsu. Andũ asu aingĩ ala manaetie korona kũũ, ũmwe anaumĩte Kajiado, elĩ manaumĩte Ilovi, elĩ manaumĩte Ilovi, na ũmwe anaumĩte Kajiado. Kwoou kĩĩ no kĩndũ tĩeteiwe kũũ andũ maitũ maikengwe na kũpanic kana maũndũ maingĩ. Nĩtũtatĩte ũndũ tũtonya as a county government. Na Ĩngĩ ndakũlya ambunge maendee na ũsukumĩa silikalĩ ya katĩ nĩ kenda ĩvikĩe ũnyaĩĩkya mbesa kwa kaunti syonthe, na ene nthĩ matonye ũtanĩa matunda ma silikalĩ sya mũtiũko kwa kũkwata ũiiti katĩ wa maendeeo angĩ. Ĩtĩkĩte nũndũ ngwatanĩo ya county government ya Masakũ na national government, mbesa ila syelaũka, ila syaĩlĩte ũnewa county sitũ, mbesa ila sya mũthya syelaũka kũũ syelaũka mwai wa 10 last year. Ayũmbe maitũ ala me National Assembly na Senate, nĩngũmakũlya kwa ndaĩa, sukumai devolution ndĩkakw'e mokonĩ, yĩ mokonĩ menyu. Sukumai mbesa sya kaunti syetwe. Na mbesa ii mũkũallocate mwĩ kũũya mbunge, mũkaallocate, mũkanenga departments sya serikali ila sya devolviwe, tafadhali ũngamyai kĩndũ kyu. Mbesa ila siũthi ministry ya kĩw'ũ indirectwe ithi katika counties. Mbesa ila siũthi kwa ministry ya health, neenani na national government, mbesa isu ithi i strengthen devolution. Mbesa ila siũthi kwa agriculture na any service that has been devolved, please stop funding them. Channel that money to the grassroots level through devolution and we will do a super job. Ũneeni ũũ ndũkwatwa mbau nĩ minista mũveani wa ũiiti, Doctor Daniel Yumbya, ũla umbũla kana kũvikĩa vu, syĩko nitheete kwa kĩlungu kĩnene kwĩ ũmũnthĩ, vate kĩko o na kĩmwe kĩnaandĩkĩthw'a kya ũwau ũsu wa kĩvĩndũvĩndũ. Ndakũlya ene nthĩ maendee na kwĩtha me metho, vala ĩngĩ waelesya kana mũũngũ ũla maneekĩte wa kũsiĩĩa atandĩthya kũta malĩu ũtee wa lelũ nũkũendeea nginya vala ũwau ũsu ũkaweta kwĩtha e mũthelu nthĩnĩ wa Ũkamba wa Mavoko na isio ingĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ. Andũ ala manakwatawa nĩkyo ĩsoma ĩelĩ, ĩyoo vanaĩ ũmwe, no ũmũnthĩ vai mũndũ o na ũmwe ũnakwatwa. Kwondũ ũu, twĩasya kana jitihada isu kana wĩa ũsu ũtethiw'e nũtethisye vanene. Anainchi maendee na kwĩka ũndũ meũvundĩw'a, ti ma Mavoko me oka, o na ma Masakũ yonthe. Kĩla mwanainchi athambe moko ĩvinda yonthe, na maitũmĩa syoo maieka ũthi kĩthekanĩ, nũndũ mũdudu wa korela ũsambazawa nĩ kyoo kyakwatĩkana. Makambuni ala me Athi River nĩmananengiwe onyo meewa takataka ũla mekwĩkĩa kĩw'ũ kĩw'ũnĩ kya Athi River, kĩw'ũ kyu kyonthe kĩla kambuni yakwatĩkana nĩkũvingwa. Nake minista mũveani wa maũndũ ma mĩthyũũko, Doctor Consolata Mutisya, nĩwaelesya kana nĩmekũendeea na ũthũkũma kwa vakuvĩ na maovisaa ma inspectorate nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana atandĩthya ala matekũatĩĩa mĩao ya ũtheu nĩmosewa matambyo, ndakũlya ene nthĩ namo kwĩthĩwa me metho na kũeka kwĩkya kĩko kũla kũtaĩlĩte. Namo as officers maitũ ma inspectorate nĩmanathũkũmie mũno kũhakikisha kana ala meũta malĩu ũtee wa lelũ, nũndũ nũnaũngamiw'e, ala mateenda kwĩvetanga makwatwe matwawe kotinĩ, nĩ kana tũmaintain ũtheu katika kaunti itũ ya Masakũ. Kwoou nĩenda ũmakũlya namo asu ma inspectorate, our officers, methe me keen malilye kana ũtheu nĩwaiwa. Ala meũlita places of public, wĩkangya takataka kĩla vandũ, tĩmũkũlya, kwĩvo vaumaa kĩko. Ve bins siĩtwe kĩla vandũ in our county, enda wĩkye at the designated place. Ndũkaumye o takataka wĩkye anywhere. Vau nĩvo ũwau ũkuma. Make sure takataka waku, ketha ndũũnengana ũkue nĩwavĩvya, kana nĩwenzea nthĩ like compost, nĩ kana wĩsethĩa Masakũ yitũ nĩ ntheu. Kũvikĩa vu syĩko 51 sya ũwau wa kĩvĩndũvĩndũ nĩsyo syandĩkĩthĩtw'e vaa kauntinĩ ya Masakũ. Andũ thanthatũ maendee na ũkwata ũiiti, ũmwe aminĩte ũvũtĩwa na kũvũa vyũ ũwau ũsu, na mũthanthatũ maminĩte ũtiwa nĩ thayũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza ovisi wa mũnini wa ngavana ũla wĩ Mĩw'anĩ kauntinĩ ya Masakũ. Twende kwa Boniface. Ene nthĩ isionĩ sya Maisha Mazuri, Matũngũlũ ũthũĩlonĩ wa sua, kauntinĩ ya Masakũ, nĩmakũlya silikalĩ ya Masakũ kũsisya thĩna wa kĩao kuma kĩsionĩ kĩĩ kũthi ngalĩko sya Ũtoonĩ na kũngĩ kwa vata. Maineena na vilingi wa maũvoo, aa nĩmaweta kana ĩvindanĩ yĩĩ meteele mbua nĩvatonyeka makethĩwa na thĩna kũinganĩsya ũsĩ wa kwa Kasengi nthĩnĩ wa ndambũka syoo, na mũno syana sya sukulu maikũlya atongoi kũsisya maendeeo isionĩ sya ndũanĩ kũla kũtilĩtwe na ĩtina. Boniface nũkũtũelesya. Mavaa maelesya kana mĩtambũkĩle yoo yĩna mathĩna manene ĩtina wa kwĩthĩwa nzĩa vaa syĩndee na ũthũka. Mo mayĩsa kwosa vata na wĩseũvĩsya nzĩa, o na kwĩthĩwa kĩla maseũvĩtye kĩtamatethya kwa ĩlungu yĩasa. Kĩao kĩĩ maweta kana kĩthĩtwe na thĩna mwingĩ kĩteũthĩnĩkĩwa, na ne nzĩa ĩmwe ĩla yaĩle ũtũmĩka nĩ ũtalo mũnene wa ene nthĩ maithi kũndũ kĩvathũkany'o. Sĩnĩ ninyie nthengee, nũndũ no ta 100 meters kuma ũsĩnĩ kũi Ũtoonĩ. Na ĩndĩ thĩna witũ mũnene nĩ kĩao, ũndũ twaĩle kwaĩĩa. Nĩ nzĩa vaiĩ, nũndũ mwasisya kasĩla kala kevo, tũnasũvangĩsye o na moko, na mheshimiwa witũ Lucky nĩwaisye ayĩtya kula, tũmũnenge mavata ala twĩ namo naĩ twamũnengie. Na ndaatema vaa kwitũ. Kĩla kĩvo nooke ambĩĩe Ũtoonĩ, oka ũlika ũsĩnĩ, aĩĩe mũingo Maisha Mazuri. Nũndũ atema atemie Maisha Mazuri, ooka ũvika vandũ ndaavika ũsĩnĩ. No ũsĩnĩ nĩw'o thĩna. Mwĩamba ũsisya kũũ ũsĩnĩ kwĩna thĩna, mũteũsisya kũũ ũya Ũtumonĩ kũte na thĩna. Amaweta kana ĩvinda ya mbua na yu yĩangĩe kua vethĩawa na thĩna mũnene ĩla syana siũthi masukulunĩ. Mena thĩna wa kũinganĩsya kĩaonĩ kĩĩ kwĩthĩwa vethĩawa na kĩw'ũ kingĩ ĩvindanĩ ya mbua. Na yu mbua yathengea nĩvatonyeka makethĩwa ĩngĩ na thĩna mũnene wa kũinganĩsya ũsĩ ũũ yĩla maendete kũndũ kĩvathũkany'o ta masukulu. Na ĩla kwaua, vaya ũsĩnĩ ũũ witũ nĩtwĩthĩawa na thĩna mwingĩ wa kwaĩĩa. Na syana syĩthi sukulu iminaa kyumwa kĩima kana mwei mũima maithi sukulu nũndũ wa thĩna wa kĩao, vate kĩao. Kwoou nĩngũkũlya ngavana witũ, MCA witũ, na MP witũ atonye kũtũseũvĩsya kĩao kĩĩ ĩla kwĩ mbua nũndũ twĩ na thĩna mwingĩ wa kwaĩĩa ũsĩ. Wĩ mũisyo wa kũinganĩsya mbũsĩ nĩweta kana vethĩĩtwe na thĩna mũnene, amwe maitiwa nĩ thayũ ĩla meũkĩlanĩlya ũsĩ ũyũ, o na ĩngĩ kũvikĩa na kwasya mathayũ kĩw'ũnĩ nĩ kwa vandũ vaseo va ũkĩlanĩlya. Ĩngĩ, nĩvatwaĩwa andũ mũno nũndũ wa ndia ĩla yĩvo. Ndia ĩla yĩvo, nĩnakuie mũndũ, na analika nthĩnĩ, na anakw'a. Kwoou nĩngũkũlya government yitũ ya Kenya ĩtũseũvĩsye kĩao kĩu. Wendi woo mũnene nĩ atongoi kũlikĩĩla kũtetheanĩsya na kũĩkĩĩthya kana thĩna woo nĩwasũngĩwa, kũsisya mũno mathĩna ala mekũmbĩlĩte ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ. Nĩenda waheshimiwa ala maumie ivĩlanĩ moke matũtetheesye. Ta ũla ũkwĩtwa Movati nĩwookie nooka na asisya na anengana kyathĩ kya nũkũka, lakini Movati ndaaĩsa kũka, na tũyaaĩsa ona ũtethyo kuma ĩvinda yu kũka ũvika ũmũnthĩ. Tũyũka yĩa ngavana ndwaisye ũtongoi wa mama ti ũndũ ũmwe wa mũndũũme. Kwa sisya ũtongoi wa mama ĩ, wĩany'e tei ata, wĩ tei na syana syaku ata, nĩ kana twone ũtethyo waku, nĩ kana yĩngĩ tũkwĩkĩe kĩvĩlanĩ. Laki naku ũtongoi waku ndũkatw'ĩke wa Ngũlũnĩ, vandũ Ngũlũnĩ wĩ Matũngũlũ West, nĩ kana yĩngĩ ũitw'a nĩtwamwĩkie, twĩthaa twĩsĩ ũndũ watwĩkie, lakini ndũkasyae watwĩkie meko ma nzeve matevo na matoneka. Makaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Matongoew'e nĩ Phyllis Omido kuma ĩkundinĩ ya Centre for Justice na ĩla ĩthĩnĩkĩaa maũndũ ma mawĩthyũlũlũko na ũtongoi, ene nthĩ aa nĩmawete kana nĩmakwĩkala nza wa koti ũũ wa mawĩthyũlũlũko nginya Wakatano yĩla ũtwi wa ĩkoani yoo ũkavikĩĩa kumw'a. Nyuma yenu ni widows, widowers and orphans of Owino Uhuru ndio wamesimama mbele yenu. Owino Uhuru tuko mtu 4000. Tungekuja sote, lakini tuliamua wale ambao wameathirika zaidi waje hapa leo kupiga kambi. Tulisikia ile matamshi ya Justice Wasame kuhusu kesi yetu na tukadhalilishwa sana, tukashikwa na butwaa. Kwa nini judge mzima aongee vile kuhusu kesi yetu? Ene nthĩ aa matwĩsye maandamano kuma ngalĩko sya Mikindani nginya kotinĩ ũũ. Ĩkoani yĩĩ yaĩlĩte kumĩsw'a ũtũo mweinĩ wa 12 mwakanĩ mũvĩtu, vala wakũĩsw'e nginya mweinĩ wa kelĩ matukũ 17, na kũkũĩsw'a savalĩ ya katatũ mweinĩ ũũ wa katatũ matukũ 17, vala Phyllis ũkũweta kana ene nthĩ aa nĩmathĩnĩkĩte mũno mayenda aki ĩvikĩĩe kũkwatĩkana. Hawa watu wameathirika, watoto, wamama wamezika watoto wao, wanaume wamezika bibi zao, kuna wanawake ambao wombs zao zimetolewa, hawawezi kuzaa, wanangoja haki kutoka kwa wale ambao walishiriki katika kuwaathiri. Nthĩ aa na ala makwatie wasyo mũnene kumana na sumu wa lead nĩmonany'a kũmakw'a kwoo nĩ ũtũo ũũ kũkũĩsw'a. Jackson Wanyama nũkũweta kana nĩwaisye mũka wake na syana ilĩ nĩ kumana na sumu ũũ. Nimepoteza watoto wanne nikizika. Bibi mwenyewe nimezika. Nina uchungu sana nikisikia kesi inaahirishwa. Kwangu mimi nasikia uchungu sana. Nataka haki ifuatwe, kila mtu apate haki yake. O na wĩ o vo, Janet Ongira nũkũweta kana mwanae ethĩĩtwe ate kũtembea nesa, o vamwe na kĩlĩko kyake kũkunĩka nĩ sumu ũũ. Kama mzazi, niko na mtoto aliathirika na sumu hiyo ya moshi. Ninio yake ilikuwa ni 28, ambapo mtoto hata kwa mfupa zake za mguu zilikuwa zimeenda hivi. Imenigharimu sana ili akandwe, hizo mguu hazijakuwa sawasawa mpaka hii leo. Yu ene nthĩ aa nĩmaumya wĩtano kũla kwĩ silikalĩ ĩvikĩĩe kũlikĩlĩĩla katĩ nĩ kana mavikĩĩe kũkwata aki kwa mĩtũkĩ. Ovisa wa maũndũ ma kũkitana na mbanga ĩkundinĩ ya Muhuri, Francis Auma, na ũla ĩkwatĩanĩte na ene nthĩ aa nthĩnĩ wa maandamano aa, nĩwaweta kana ti ũndũ mwaĩlu kũlea kũnengane aki kwĩ mĩsyĩ ĩĩ na ĩla yakũnĩkie kwa nzĩa kĩvathũkany'o nĩ kambuni ũũ wa kũtheũkya lead. Je, swali moja. Judges wa Kenya, mnatuudhi na mnazidi kutuudhi. Kesi za ushoga mnajua kupitisha, lakini ya Owino Uhuru inachukua miaka 14 tuking'ang'ana nayo. Ma judges, you are letting us down. Sijui mnafanya nini. Na leo nimebeba paka nguo. Leo sitoki hapa mpaka Owino Uhuru ipate haki yao. Owino Uhuru, eh? Owino Uhuru, eh? Tunahitaji haki ikapate kupatikana kwa mayatima wale wamefelewa na wapendwa wao. Kuna watu wamebaki hapa hawana baba, kuna watu wamebaki hawana wazee wao, wamebaki mayatima na wajane. Kwa hivyo haki tunahitaji. Sema kuwa enough is enough. Imechukua miaka miwili, imechukua miaka miwili. Appeal hii kesi wanaipostpone, wakiipostpone, wakiipostpone, wakiipostpone. Ingekuwa ni kesi ya matajiri, wangekuwa washapata ridhaa mara moja. Tuangalie Lapsset, watu wamelipwa. Tuangalie community za kule Kalenjin, wameingia forest, wengine wameregeshwa, wengine wamelipwa, IDPs wamelipwa, lakini watu wa Owino Uhuru ndio wanaonewa, manake wanasemekana ni watu duni, watu wamekufa. Kwa hivyo sisi leo tuko hapa kwa kuonyesha dunia kuwa tumeghadhabika. Tarehe 17 watatoa hiyo judgment, wataka wasipostpone tena, manake imekuwa kama kawaida au kupostpone. Watu wamekufa, watoto wamekufa, wanyama wamekufa, binadamu wamekufa pale Owino Uhuru, na nobody talks about it. Magistrate Anne Omolo kotinĩ ũũ wa mawĩthyũlũlũko kwĩ mwainĩ wa mũonza mwakanĩ wa 2020 nĩwaumisye mwamũlo wa ene nthĩ aa 400 kũnengwa kĩmanza kya silingi bilioni 1.3 kwa kĩla ũmwe nĩ kumana na kĩkw'ũ, ũwau na wanangĩko wa nzeve kuma kambunĩnĩ ũũ, vala ĩkoani yĩĩ yĩ katĩ wa mũvĩa wa mawĩthyũlũlũko na ũima wa mwĩĩ, NEMA, na kambuni wa mathangũ wa EPZA, o vamwe na kambuni wa kũthesya syũma wa EPZ. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ ngewa ĩsu nĩ ya Angelina, vala ekali 400 kĩsekinĩ kya Owino Uhuru, ngalĩko sya Mikindani, kauntinĩ ya Mombasa, matĩsye kwĩkala nza wa koti wa mawĩthyũlũlũko nginya ĩla ũtw'o wa ĩkoani yoo ya kũtũngĩwa ngalama yĩtuwa. Ene nthĩ aa nĩmathakĩtye ĩkoani kotinĩ wa mawĩthyũlũlũko, kana nĩmathakĩtye mwakanĩ wa 2016, maenda kũtũngĩwa ngalama ĩtina wa ikw'ũ, wanangĩko wa mawĩthyũlũlũko na ũwau ũla weetiwe nĩ nzeve nthũku kuma kambuninĩ wa mavia ma lead kĩsionĩ kĩu. Na ĩndĩ ngewa ĩsu nĩkũtũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũkĩte ĩngĩ. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei ĩtatũ, na kwĩthwa single myei ĩtatũ mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei ĩtatũ nĩ single. O myei ĩtatũ? Myei ĩtatũ, lakini myei ĩtatũ kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei ĩtatũ na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fare ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ĩsu wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyukaa. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uwe, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Wĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya ndwaima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Shangaa nikauliza, sasa mimi ni mtu wa Kenya, nitaenda wapi? Kĩtheka kya Mwea Settlement Scheme kĩla kĩ kaũndĩnĩ ya Embu nĩkĩthĩĩtwe kĩkusĩĩa ngusanĩsyo kwa ĩvinda ĩasa. Bwana yangu akaaga dunia, baba yangu akaaga dunia. Ati kutoka siku hiyo yote ndio niliona mtu akikuja kuniambia ati nihame, sina shamba. Katĩ wa ene nthĩ ma mbaĩ kĩvathũkany'o, ala kĩla ũmwe wendaa ũkwata kĩlungu vo, kĩtheka kĩĩ kya eka mbee wa 54,000 nĩkĩlikĩtwe maũndũ ma ũteti nthĩnĩ. Hata bila mtu apate title deed, aweze hata kukopa loan aweze kulima. Ni kweli hakuna shamba ya bure. Shamba iliyoko iko na wenyewe na tayari wanaishi kwa hiyo mashamba. Ngusanĩsyo syakyo sikũsĩĩa ona wĩtĩkyo wa nthakame. Wĩsĩ kĩndũ kĩ kuma mwanzo, yu kĩtotwe ũkĩfanyia kyaũ? Nthĩnĩ wa ngewa yĩ mwanya wa thanthatũ ũũ ũkĩte wa matukũ 18 mwai ũũ wa katatũ, saa 1:30 na saa 3:30 sya ũtukũ, komana na mũandĩki witũ wa maũvoo kuma Mwea Benson Mũsaũ aithianĩa umo wa ngusanĩsyo ii na ũndũ ũsũngĩo ũtonya ũkwatĩkana, na nĩ nthĩnĩ wa livoti Ngusanĩsyo sya Kĩtheka kya Mwea. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Nĩtwasyokethya mwenda mũsyaĩĩsya. Base Commander wa maovisa ma lelũnĩ kaũntĩnĩ ya Kitui Kimeu Muasya nĩwatongoesye ĩseso ya kũnengane maũvundĩsyo ma ũtũi wa tũmota kĩeleelonĩ kya kwongelanga kana sya kũolanga mbanga sya lelũ, na mũno kwa atũi ma tũmota ngalĩko sya Kitui. Ĩseso yĩĩ yatwaiwe kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Kitui Stadium, vala Muasya waweta kĩeleelo kyoo nĩ kũĩkĩĩthya kana tũivikĩa mwakanĩ wa 2030 nĩmatheesya mbanga sya lelũnĩ kwa kĩwango kya ĩũlũ. Onesmus. Base Commander wa maovisa ma lelũnĩ vaa kaũntĩnĩ ya Kitui Kimeu Muasya yu nĩwambĩĩsye ĩseso ya maũvundĩsyo kwĩ atũi ma tũmota vaa kaũntĩnĩ ya Kitui kĩeleelonĩ kya kũolanga mbanga sya tũmota na ila syĩthĩĩtwe syĩkathĩĩte mũno. Ĩseso ĩla yambĩĩsw'a kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Kitui Stadium vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, vala atũi ma tũmota mbee wa 300 makwata maũvundĩsyo ma ũndũ maĩle kwĩkĩĩthya ũtwaĩ mwaĩlu ĩla me malelũnĩ. Na ũmũnthĩ ũũ twĩ na sensitization vava, na main experts ma safety. Twĩ na andũ aingĩ, about 300 people, tondũ mũmona vaa, na angĩ mengalĩte me vaa ĩtina meũkĩte kũ participate. Andũ meonekana matukũ aa ta meta nĩmokaa, nĩmaeletwe sensitization ĩno na mena interest. Nĩtwamaelesya, nĩmaelew'a nĩ expert ũsu wa road safety, na kwa nĩnamelesya mĩao ĩla maĩle kwĩka, na onthe methwa me positive mũno. Nĩmatũassure kana they are going to change in future, wĩsa ĩthĩa twĩ na minimum accidents kana zero accidents. Aim yitũ nĩ tĩivika vision 2030, wĩsa ĩthĩa you have got zero accidents sio involve motorbikes. Muasya nĩwaweta twĩvikĩa mwakanĩ wa 2030 mavanĩte kũtheesya mbanga sya lelũ kwa wingĩ, ũu wĩũka kavindanĩ kala viasala ũũ wa ũtũi wa tũmota ũendee na kwingĩvĩa mũno, vamwe na atũi ma tũmota na ala methĩĩtwe melika ũtwainĩ ũũ kwĩthĩwa mate na ũmanyi wa kwĩana. Ĩvinda yĩĩ tũendete nĩ ĩvinda ĩthũku. Nĩ ĩvinda ĩseo ya Kĩklĩsto, lakini andũ methĩawa mena excitement mbingĩ mũno ĩvinda yĩĩ. Twĩmũkũlya na ndaĩa kenda andũ matwae o mĩtokaa o mbola, na ala manyusaa syĩndũ syoo maikanyw'e matwaĩte mĩtokaa, na manyw'a manyw'ĩĩa, na ala angĩ mayĩkala mũsyĩ, kana ũimantha ndeleva wĩna driving license ũtanyw'ĩte amũtwae vala mũendete. Nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ, atũi aya ma tũmota nĩmakwata ĩvuso ya tũmota twoo kũthũimwa na kũseũvw'a kũla kwĩna thĩna nĩ mavundi ma tũmota na ala maumĩte kambunĩnĩ ũmwe wa ũthoosya wa tũmota, vala kambuni ũũ wĩ ngwatanĩo na avisa ũũ wa maovisa ma malelũnĩ, vala namo atũi ma tũmota mendeka kwĩthĩa me metho ĩla me malelũnĩ. Ũmũnthĩ twĩ Kũũ Kitui twetete free service clinic, ambayo nĩ ta kũ give back kana nzĩa ya kwasya asanti to kũla kwĩ ala mathoete tũmota twa Honda. Ũmũnthĩ twĩ na target ya kũnenga andũ free oil, andũ 275, na nĩtwavikĩa kũvikĩa namba ĩsu, na o vamwe na kũnengane free oil, nĩtũnenganae, kana nĩtũkĩthasya safety training, ambapo twĩonia andũ ma tũmota ũndũ mota yaĩle ũtwawa, helmets, ilĩ ka passenger, kana mwĩkuĩte lasima ĩthe na helmet, reflective vests, kana in short, riding gears. Kũu kyelelo kya ũmũnthĩ nĩ kũka kwasya asanti. Aa nĩ amwe ma atwii ma tũmota na ala makwata ĩvuso ya kũseũvya tũmota twoo ĩvindanĩ ĩĩ ngalama sya mĩkalĩle syendee na kwambata, vala maweta ũũ nĩ ũtethyo mũnene kwoo kũkwata ĩvuso ta ĩĩ ĩte ndĩvi. Nĩmatũokoa vanene nũndũ ona ũmũnthĩ ve andũ mbike syoo almost iminĩte ta syumwa ta itatũ sitasenzwa oil nũndũ wa economy. Walilya andũ matetheka mũno nũndũ wa economy ĩla kwĩthĩĩtwe andũ methũkũma mate na metha mavinyĩĩe mũno, na kwoou nĩmookĩlya mota, nĩmatethya andũ aingĩ, na andũ aingĩ nĩmatetheka kwĩsĩla service ya oil ũmũnthĩ. Mauta ma ngalĩ ala nĩmo tũnyusaa, we are very sorry nũndũ nĩmongelekile thooa ĩngĩ. So ve na thĩna na ve na challenge mũno. Etha nĩtũkuaa twĩ avinyĩĩe before nũndũ wa kũa wa 78, na yu nĩmongelekile ĩngĩ na silingi 3 kana 4. Nĩtũkwĩw'a silikalĩ yitũ ĩtũtwaĩte vala vaĩlĩte. Ndilivota vilingwa mũvoo kuma kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Kitui Stadium vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwasya kana silikalĩ nĩendee kwĩka ũalyũku kũĩkĩĩthya mũvĩa wa ũnyaĩĩkya wa ndawa wa KEMSA nĩweethĩwa mwaĩlu. Aineena ovisinĩ wa mũnini wa mũsumbĩ Harambee Annex mũsyĩnĩ wa Ilovi, Gachagua nĩwaĩkĩĩthya kana silikalĩ nĩyĩendee na kĩthito kya kũĩkĩĩthya kĩla Mũkenya nĩwakwata ũiiti mwaĩlu. We are to addressing health matters. Family planning, and that makes us the largest buyer of this pay for these donations. I agree totally, we need to modernize the operations of KEMSA. This is a new world. We can't do things the way we were doing them 30 years ago. We have to keep up with the times. We have to embrace technology. We must leverage on technology so that we are in tandem with the modern world. The issue of monopolies is my topic. Monopolies are bad everywhere for everybody. We are fighting monopolies in the milk subsector. We are fighting monopolies in coffee. We are fighting monopolies in supply of food for relief. And monopolies don't work because people become exploitative. And it also is a breed for corruption. So this is something that we must discuss, and very honestly. How do we open up that space? And let's open up the space, and that also creates efficiency. If institution A is not performing, you go to B. If B is keeping you waiting, you go to C. Somehow along the way, everybody gets moving and does the correct things. Again, the framework contracts to establish model prices will help so that everybody has an idea. And this can only come when we develop a framework for competition. And we agree what it is, and we publish these model prices for the Kenyans to know, so that when people are stealing from you, you know they are stealing from you and you can say no. I want to make an appeal to our partners to support our intervention at level one. The community health volunteers. This is where to go. The cost of curing a condition is nine times the cost of preventing it. It may look expensive in the beginning, but we put a bit of money in making sure that our community health volunteers have the necessary tools and skills. Most of these diseases that end up at level 3, level 4, 5, up to 6 can be contained at level 1. And I am amazed by the community health volunteers. As member of parliament, wherever I went for a wedding, they were there. Wherever I went for a funeral, they were there. Wherever I went for a school baraza, they were there, taking pressure, testing sugar levels, and it's a magnificent intervention at a very low cost. I'm making a special appeal to our development partners to consider to partner with the government to provide more equipment to the community health volunteers as a long-term measure of bringing down the cost of making medical interventions. Tũisonga na mbee, mũka wa mũnini wa mũsumbĩ Dorcas Rigathi nĩwakũlya nĩ kenda amwaitũ ala me maũndũnĩ ma ũĩmi methĩwe matonya kũkwata ilovia sya mũkovo vate na mathĩna. Dorcas easya kana kũnenga amwaitũ vinya maũndũnĩ ma ũĩmi nĩmekũĩkĩĩthya kana nĩmakwata ũtũĩka mbeange wa kũmokĩlya na kũmatethya. Women in agriculture and food systems. Can you actually, I purpose made some mistakes so that she Yeah, many of you have stopped at some. As chairperson of the Committee on World Food Security. I envision a dignified future for the women, a dignified future for the boy child, and I believe in the wholesomeness of a family. Because once we divide the men and the boys and the girls and the women, you will find that at one point, the whole world is, we lack balance. But when now you bring up, we have spoken the affirmative thing for women, and now I'm speaking about the affirmative thing for the boy child. Because they have been left behind. Come to Kenya and you find they are all in drugs, they are all in alcohol, they are all in substance abuse. And these are the ones that are abusing the same women. And they are the same ones who are uprooting your food crops and your sweet potatoes because they are not, they are angry. They would not want to see a sophisticated, educated woman. That woman becomes a threat. And therefore, if we have to address anything, we have to address it from a comprehensive perspective so that we do not have one feeling threatened by the other, and then the other one will always destroy what the other one is building. And I believe if we were to have that access to credit, to buy land, and then we also take a holistic approach to this matter, you will find that we will succeed and there will be no food deficit in any country because people will be working together as one unit. I am a woman in government right now. I come from a ghetto. I'm raised in a ghetto in Kenya, and that has not stopped me from rising to the second lady in the republic. And that's why I'm thinking we need to start seeing people, women in a higher level, higher capacity, an intellectual that is able to do many things. Even some of them who have not gone to school, that does not mean that they are not educated. Informal learning is another way of getting education. And I think this where you have to tell someone you need a degree, you need a master's, you know, and this woman has been working on the farm. She knows how to grow her crops. What she needs is access to credit, access to direct market, and that will change the lives. If we don't change the way we are doing the credit for women and we don't address it in the right way, I can see here seated in this table, we have PhD holders, we have women with masters and degrees, research and everything. And yet, in all these years, this is the 67 year, and we are still speaking the same about these rudimentary women farming and food security issues, while we need to lift them to another level. Mũno mũsyaĩĩsya, nĩtwamina. Nĩ mũvea na ndaĩa nũndũ wa kũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30 kuma mwambĩĩo mbaka mũthya. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, na ĩndĩ twĩ na Sharon Ndinda ũnenga maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩ mũvea kwa onthe ala matetheesya kũmbany'a na kũete vilingi wa maũvoo. Tiwa nesa, watiwa koma, koma nesa, tũkomanĩle ĩngĩ kwendanĩ kwa Mũlungu.